Kardom, nelimen Harmon Teron, neli dak 26 Duarbagori pen. Neli keningje dam kangtung alam abang ke lahelo. MP election non prapjin pen doponpo. Si labangso MP election ahut ilitum kopuson abangphu aphansi ingvai nangji ma, labangso alamsi neli nangtum aphan thanponji. Election ahut ilitum bangphu kangvai nangji abang ke khei aphan kachinghon lapen ilitum Karbi atum akemang, ajirding klui pen akemang, halabangso Karbi Anglong akemang kaningjever lapen pachunvek nang pu kaningjever, o lapuson aparty aphansi ilitum ingvaipon. Lasi ilitum Hemprek alam lapen Sixth Schedule alam kaningjever ke koso party ma pute, lake APHLC aparty si ningjever. Lasi APHLC aparty pen ke ha kecheng ahut pen tame Sixth Schedule lapen Hemprek aphan si alangtum mang lapen ningjeverlo. Lasi non adhu MP election ahut ke labangso kaningjever abang ilitum asar J I Kathar si alangli non adhu ke thurdunlo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat do-an sitame ilitum ning isipet, ning aklong pen matha pensi ilitum alangphan jok pen ilitum tihaipon nangpo. Athema alangli ke inut a-knowledge kedo abang, lapen partame alangli wisdom ta tame kedo abang, lapen humbleness tame kedo abang. Knowledge pu alam si langdam abang, alangli kethek nathu tame, pirthe agyan nathu tame alangli thekpik lapen chinipik anlo. Alangli kethek si pen joksi ilitum aphan klardak alam, Sixth Schedule alam tame ilitum klardak, det longri kecherai komi aphan alam tame alangli klardak alam ilitum aphan than thekser lo. Lasi alangli lapuson a-knowledge kedo abangphu aphan jongsi ilitum pihaidunde pulo tangte ilitum adet longri ke cherai komi abang ahut. Lasi alangli ke inut a-knowledge kedo abangphu, a-knowledge jongsi kavedet amonit aphan ilitum ingvai pulo tangte, lake ilitum longri longpat cherai komi aphan ajakong ave lake. Ahok pera lo. Lapen partame wisdom do nangji. Alangli ke wisdom tame kedo abangphu. Alangli wisdom do nangji pu pithema pulo tangte, Arnam pen kevang agyan jongsi avedet pulo tangte, monit aphan kanghon kangjinsopon tame lake klempon thekthe. Kanghon kangjinsopon labangso agyan ke lake Arnam pen mati. Lasi Arnam pen agyan tame alangli kangcholim abang pusi neli kroidam. Lapen partame humbleness, alangli ke chepabi thek abang. Alangli lam kaningje sitame kaite, kopine aning thiak meme alam, kopine sukang alam, lapuson alangli ningjeje. Kaike sitame alangli kachepabi alam pensi alangli thandam. Aning chepathe oi, lapuson alam alangli ningjeje. Lasi inut keja abang lapen leadership pulo tangte alangli ot ason, kachepabi hek pen ot ason do nangji. Lasi ilitum neli kemathadam ateng pen ke Karbi Anglong arat aphan achak apun choklim abangphu ke J I Kathar helo pusi neli kroidamlo, lapen alangli non thu ke haivekpo. Athema ilitum haivekpo pu athe abang ke hai layo. Kedamtang apor ahut sitame angdeng angdeng nang-arlubom. First ke third, third pen ako second, second pen lapusi angdeng angdeng nang-arlubom pusi non abang ke ilitum pining an abang ke ilitum kehai haivekpo lake. Bang pak ta ilitum ning bibe pin pen ilitum haivekpo. Lasi non labangso kechesong akam ilitum klemdun nang pen arjap dunthip lonang.